Кырмыса висьыны усемъёслэн лыдзы йылэ. Туннэ та черен 20 сюрслэсь ятыр улосчиосмы курадӟо. Озьыен, эпидемия сярысь вераськыны луоно. Матысь нуналъёсы югдур эшшо но лэчыт луыны быгатоз, шуо ӧнерчиос. Герӟаськемын со куазь шуныт кариськемен. Мар кароно висьыны кутскымтэ муртъёслы, кызьы утиськоно? Туннэ та юанъёсын вазиськом куномылы Надежда Гузнищевалы, Дэри ёрос больницалэн кивалтӥсезлэн воштӥсезлы. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тани нырысетӥ ик юан сётэме потэ мынам таӵе, шуо, что грипплэн али шаерамы вӧлмемын А, Б, С но, А, Б, С вирусъёсыз. Тужгес но секытэз А. Грипплэн вань сыӵе штаммъёсыз: А но, Б но, С но. Тужгес но зол паласькись, туж зол вӧлмись штаммез со А. Декабрь толэзе, например, вал висисьёс, гриппен висисьёс пӧлын Б штаммын тросгес висисьёс вал. Та толэзьёсы, январь толэзе, февраль толэзьёсы адӟиськомы тросгес но гриппен висё А штаммен шуыса. Осложнениосыз луо, сыӵе пневмония, нырысетӥ ик осложнениез, со пневмония секыт ортче, малы ке шуоно, антибиотикен гинэ сое йӧнатыны секыт, вирусной пневмония шуиськомы, именно вот сыӵе гриппозной этиология пневмониен, соин ик секыт йӧнатыны сыӵе пневмониез. Ми, журналистъёс, ӧм на кылэ иворез, туэ адями бырон, улонысь кошкон учыръёс вал ни шуыса. Вал-а соос, вань ни-а соос? Ведь А штаммен, шуом, со секыт гриппен туж ӵаляк кошкыны, улонысь кошкыны луэ. Та нуналъёсы сыӵе учыръёс ӧвӧл на, сыӵе учыръёс луо ке, одно ик вань учыръёс разбираться карисько, кыӵе причинаез, прививка лэсьтэмын вал-а со адямилы, малы лэсьтэмын ӧй вал, малы именно гриппен висьыса кулыны ӧдъяз та адями шуыса. Одно ик сыӵе учконъёс луо, одӥг комиссиен учкиськомы, одӥг адями гинэ ӧвӧл, врач да заведующий быдэс комиссия люкаське но чакласькомы, малы меда сыӵе югдур бырон амал луиз шуыса. 25 процентэз гинэ шаерын улӥсьёс басьтӥзы вакцина. Али ӧнерчиос вераны быгато ни эпидемия шуыса шаерын. Вот тӥни тани кызьы малпаськоды, ӧжыт-а со 25 процент? Сое герӟаны луэ-а эпидемиен? Вот тросгес адями вакцина басьтысалыз ке, эпидемия луысалыз-а шаерын? Ну, вакцина сярысь вераськомы ке, мар со вакцина? Вакцинация адямиослы трос пуктыса, управлять кариськомы инфекциен, шуиськомы. Инфекциен управлять карыны луоз только соку, куке 80-лэсь трос процент адями прививка пуктэмын луоз. Тани дифтериялэсь пуктӥськомы ке, со 95 процент адямиос сыӵе прививказы вань. Грипплэсь 25 процент гинэ прививка лэсьтэмын асьме элькунэн. Ми ум вераськелэ прививка лэсьтыса инфекцияез управлять кариськомы шуыса. Со процент, конечно, ӧжыт эпидемиен управлять карыны. Но мар шуэме потэ, тужгес но ведь пуэдэн висё. Прививка грипплэсь со пуэдлэсь уг утьы, вань пуэдлэсь уг утьы, утё со только грипплэсь гинэ. Малы ке шуоно, тани вань пуэд висёнъёс пушкын тужгес но секыт гриппен висё. Тужгес но секыт, тужгес но ӵемгес соослэн осложнениоссы луэ грипп бере. Тужгес но ӵемгес адӟиськомы ни, тодӥськомы ни, кулӥсь адямиос пӧлысь именно гриппен висемзы бере осложнениос луыса соку куло адямиос шуыса. Со тодмо ини, соин ик грипплэсь именно вань сыӵе вакцинаос, именно грипплэсь прививка пуктылӥськомы пуэд висёнъёс пӧлысь. Адями, шуом, адями висьыны кутскиз, солэн мугорыз ӟырдаз, температураез ӝутскиз, туж бадӟым температураез солэн. Мар кароно? Валамон, одно ик жингыртоно врачъёслы, врачъёсты ӧтёно. Нош мугор ӟырдамын ке, шуом, 39 градус котырын ке, шуом, со градусник возьматэ, яра, шуом, уськытыны со температураез. Малы ке али Ижкарын скорыен лыктӥсь врачъёс шуо, что уг яра. Малы уг яра пуктыны шуыса, мон паймисько, малы ке шуоно, вань врачъёс, эмъяськисьёс тодо, температура 39 луиз ке, со температураез уськытыны кулэ шуыса, малы ке шуоно, бадӟым температура адямилэн кема улэ ке, мукет сыӵе обменной процессъёсыз воштӥськыны быгатозы. Соин ик со температураез одно ик уськытыны кулэ. Мугорыз ӟырдамын Валдэбесысь пияшлы, но сое ОРВИ висёнлэсь эмъяны кутскизы. Нош бӧрысь шараяськиз: пияш менингококцемияен висьыны усем. Ӵектӥсько учкыны дасям сюжетмес но азьланьтыны вераськонмес. Лесагуртысь ФАПе трос адями дыртэ. Гуртысь вань покчиос лымшорысь эмчи доры пыраны кулэ. Та куронэз ялӥзы татысь пияш менингококцемия черлэсь улонысь кошкем бере. Ёрос больницаысь педиатр нуналлы быдэ гуртэ вуэ. Бырем пияшен ӵош нылпи садэ ветлэм нылпиосты эскере. Висёнэз кутскемез бере капчиен сураны луоно ОРВИен яке ОРЗен. Пияшлэн анаез но фельдшер доры пиезлэн бадӟым температураез шуыса вазиськем. Мугор ӟырдамзэ эмъюмъёсын уськытаны быгатӥзы. Соин ик ӝытазезэ гань-гань изьыны выдӥзы. 3 часэ юон курем, сюэз куасьмем но. Тылзэс включить кариллям но, вылтырзэ адӟе ни соку мамез. Вылтырыз сыӵе сыпь потэмын ни солэн вал сё. Мыным звонить кариз, мон васьки но сразу скорое звонить кари. Скорой лыктӥз но, лыктыса ӧз ву, пиналмы кулӥз. Сюлэмыз дугдӥз шуыса. Нош кулон нуналаз 2 арес но 8 толэзем пияш нылпи садэ ветлэм ай. Ӵукна завтрак, да ведь? Туж ик умой сиськиз, чисто, чисто тарелказэ но, кружказэ но, ну, соос быгато ни но, озьы нулло. Туж ик чупырес тыпыр-тыпыр татчы игровое лыктӥз. Шудӥзы, заниматься кариськизы вылды кӧня ке. Потӥзы на прогулку. В любую погоду всё равно потало. Со ведь ми шӧдсалмы ке, прогулкаысь но со всё нормально пыриз. Сиськыны но умой сиськиз нормально. Менингококцемия туж ӵаляк пичи муртэ быдтэ. Пияш улонысь кошкиз 13 час куспын. Ну, взрослые, они чаще всего переболевают в виде ОРЗ, даже просто насморк может быть. Симптомов никаких не быть может. Мукет пиналъёсты висёнлэсь утён понна антибиотикъёсын эмъязы. Соос но, быдэ вуэм муртъёс но вань кулэ анализъёсты сётӥзы. Ӵапак та нуналэ эмчиос веразы йылпумъянъёссэс. Нылпиос пӧлысь одӥгзы но черламын ӧвӧл. Бактериос шедьтэмын анаезлэн и нянечкалэн садикын. И соосты ещё эскерозы на Ижевскын лабораториын. Бырем пиналлэн анаез но нылпи садысь няня азьланьтозы эмъяськонзэс. Нош пиналъёслы ваемын ни вакцина. Сое соослы дунтэк пуктылозы. Вот тани учкимы сюжетмес, туж, шуом, бӧрдытӥсь учыр. Али нылпи кулӥз. Али пиналъёс, туж трос пиналъёс висё, туж тросэзлэн, шуом, бадӟым температуразы. Анай-атайёслы вот марлы бадӟымгес саклык висъяны кулэ? Вот тани таӵе тани учыръёс медаз луы шуыса. Трос пуэдэн висён вакытэ трос висёнъёслэн туссы одӥг: бадӟым температура. Бадӟым температура, йыр висён. Соин ик трос пуэдэн висёнъёс дыръякы, куддыръя фельдшер но сак уг кары дыр, анай-атайёс но сак уг каро дыр, температура сяна мукет кыӵе ке но нылпилэн или адямилэн, бадӟым адямилэн пужъетъёсыз вань вылтыраз шуыса, со шоры уг учко. Та учырын, малпасько, как раз сыӵе учыр вал. Температуразэ адӟизы нылпилэсь, йырыз висе шуыса адӟизы, вылтырысьтыз пужъетъёссэ со шоры ӧз учкелэ. Малы меда сыӵе пужъет потэмын шуыса, вопрос сётэмын ке луысал, конечно, мукет сямен, возможно, йӧнатэмын вал луоз та нылпи. Соин ик, малпасько, фельдшеръёслы но, анай-атайёслы но учкыны кулэ не только температуразы шоры, нылпизы висьыны ке кутске, со сяна учкыны кулэ на, зол йырзы висе ке, ӧскыны ӧдъяло ке нылпиос, кыӵе ке пужъет вылтыразы потэ ке, соку вераськомы ни менингит сярысь, менингококковая инфекция сярысь, одно ик сыӵе нылпиосыз поно больницае, со одно ик стационарной висён, нырысетӥ нуналъёсы одно ик сыӵе нылпиос реанимациын йӧнатӥсько, малы ке шуоно, пуэдэн висён секыт, гриппен висён секыт, нош менингококковая инфекция туж секыт висён, вань инфекционной висёнъёс пӧлысь со одӥгез самой кышкыт висён, кудӥз туж ӵаляк пӧлме вӧлдӥське но, сыӵе учыръёс туж, соос пӧлысь, ну, 50-лэсь процентэз тросгес вовремя юрттэмын ке ӧй вал, соос куло, сыӵе нылпиос. Берпуметӥ малпасько, юанэ мынам тани, шуом, а кызьы утиськоно али, эмчиос верало, матысь арняосы уз буйгатскы на висён, шуом. Вот адями уг на висьы ке, кызьы утиськоно та висёнлэсь? Адями ог-огзылы палало та висёнэз. Одӥг адями висьыны кутске ке, со котырын 30 но 40 адями висьыны ӧдъялозы. Соин ик маска нуллонэз, сое ум вунэтӥськелэ, маскаен ветлыны кулэ, со сяна, конечно, прогулкаослэсь отказываться кариськыны уг яра, но сыӵе интыос, кытын трос адямиос ветло, возможно, со адямиос пӧлын висисьёс но вань, сыӵе интыосы, вань ке сыӵе возможность, лучше, конечно, ветлыны уг яра. Ну, витаминъёс, малпасько. Витаминъёс но, вообще, вирус уг яраты аскорбинкаез шуод, витамин С-ез уг яраты. Витамин С, огшоры витамин юыны яра, но сиён пушкын ведь со туж трос сыӵе витамин С. Тань лимонын со туж трос витамин С, апельсинын но, со ваем емышъёс. Вань асьме тани, асьме элькунын будэтэм емышын трос витаминэз, со кубиста пушкын туж трос витаминэз. Сое яралоз сиыны, юыны, чаен лимон, шуом, кубиста сиыны. Туж бадӟым тау ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау та вань юанъёсмылы пыр-поч валэктон сётэмды понна. Ӟеч, нокин но медаз висьы, малпасько, висён ортчоз палэнтӥ. Туж бадӟым тау.